Thlirtu ngaitu duhdawtmi nan zaten cibai u le. Tuiṭum kan ngai dingmi hi duhdawtnak diktak kan ti ding ih, duhdawtnak ti cu ka ih kan sal men ah hin a ol zet ṭheu ih, ka lo duhdawt ti vek tla hi a ol zet ṭheu ih, a tak ram ah hin a har zet ṭheu. Duhdawtnak te thawn khuatlang ah siseh, kawhhran ah siseh, hna kan ṭuan asile, cuticun a ṭhangso cak zet ih, an nuam tla a nuam, a nuam tla a nuam. Ṭhenkhat cu thlakhat ah voikhat, thlahnih ah voikhat tivek meeting nasa zet an nei ih, thu tampi an rel ṭheu ih, cuih thu tampi an relmi cu mai ṭuan tum lem loin midang in ṭuan hai seh ti zawng in maw, member pawl in ṭuan hai seh ti zawng in maw kan um ṭheu. Cuti ding a si lo ih, thu kan rel mal, kan rel tam khal asile, hruaitu hotu cun nasa zetin kan ṭuan ning kan zuam nungmi kha a si. Duhdawtnak diktak thawi kan hruai awk ih hna kan ṭuan lawngah khin kan ṭhangso cak ding, kan nuam ding a si. Asile tuiṭum kan ngai dingmi hi duhdawtnak hi ziangvek cia a si? Kan ngai peh vivo ding, kan thlir peh vivo ding. ELE The Chin Show in rak thlirsak ringring ṭheutu, ELE Chin Sister in rak thlirsak ringring ṭheutu nan zate parah kan lungawi. Like, follow nak te in rak tuahsak cio dingah kan lo sawm. Share nak te khal in thazaang in rak pek dingah kan lo sawm si. Australia ram ih Turia Pitt le Michael Hoskin te pahnih ih duhdawtnak thuanthu hi a mak danglam zet. Khualan kan Chin thuanthu ih Zawltling le Ngalbawm vekin kan tulai khuavel santhar fala tlangval karlak ah hin a um nawn ke maw? Hite pahnih ih duhdawtnak thuanthu vun theih tikah cun Zawltling le Ngalbawm vekin thuanthu roling ding khawp ih duhdawtnak hi tulai kan santhar khalah a rak um ve rero lai cu a si. A dikmi duhdawtnak taktak cun ruangrai ṭhatnak, mawinak, lennak, hminthannak, fimthiamnak le thil ti theinak ti pawl kha a tuamhlo ṭheh ih, thinlung khat le khat hmuh aw tein le theihthiampi tawknak thawn ziangvek harsat caan khal ih kumkhua duhdawtnak a si timi kha a tak rori in langtertu an si. A tlangvalpa Michael ih a danglam ve dah lomi a duhdawtnak cun kan leitlun mipi pawl ih thinlung a luah khat zet ih, duhdawtnak ih thil ti theinak cun ziangvek harsatnak hmuahhmuah khal a pahtlang suak thei thluh a si timi a langter. A fala Turia hi tlawng an kai lai ihsin Michael thawn an rak tong aw, an rak ngai aw zo. Pum hnih cu pumkhat vekin an dam sung duhdaw aw tein feh tlang vivo dingin duhthu an rak sam rero ko nain kum 2011 kum ahcun cuih an duhdawt awknak a sang bik ding ti an ruah laifangah hniksaknak tumpi an pahnih karlak ah a thlengter riai aw. Cuih hniksaknak tum zet cu an pahtlang thei maw? Asilole leitlun ah hin nangmah lo cu ka lungdum theitu zohman an um lo ti phah in an ṭhen aw thotho ha a si timi kha kan thlir peh vivo hnik ding. Lehpannak lam ih thatho zet le nuam ti zet Turia Pitt hi Australia ram sung ihsin a hlatnak hmun, hmun fianrial a simi Kimberley pengtlang sungih tournament an tuahmi tlang pakhat le pakhat karlak hmun fianrial sungah KM kilometer 100 tlan zuam awknak ahcun thatho zetin a tel ve. Cutin tlanglak ram pilril sungih a tlan rero lai ah khuitawk ihsin a rak kaikang thawk ha a si ti theih lo meisa cu nasa tein a alh vutvo ih cuih tlang ngawpi cu a run hrut dupdo. Meisa kang cu zohman ih phal theih rual a si lo, a hliau tuk. Cuih tlang kang dupdo lakah cun Turia cu a tangto riai. Cutin Turia cu runtu le bawmtu nei loin meisa in dimdoih riai loin a kang cih ve ta a si. A thi maw a nung ti a parah ziang a thleng ding ti theih a si lo lai ah vanṭhatthlak zetin Turia hi a nunnak cu a him tlat mai. Asinain a taksa pum zatek 65 lenglo zikte cu nasa zetin meisa kang a tuar ngah ruangah a nunnak tiang thlaphan um ah a rak ding lawk. Turia hi a thi lo nain cuih meisa kangnak hriamhma ruangah a taksa vun pawl, a hmuihmel zuk pawl kha a siat ṭheh, a danglam ṭheh. Zuk ih kan hmuh vekin an vuai, an ṭawt, an kang ṭheh. Ti serhserh in a um ih a hmel khal a siat ṭheh a si ko. Tuih tikcu caan ih kawlei tlawngkai, fala nonal pianmawi, duhnungte le lehnak lam khal ih rinsan zetmi virvat ṭha zet kha hiti vek a hung can tikah cun Michael thawn hmuh awk sal ding le ton awk sal ding cu a hreh thup zet. Michael in in hmu sehla in iai kei maw, in ṭhen kei maw, in duh lo kei, in piat cih kei maw timi cu a thinlung sungah a sual aw buai nasa, zan i that khop lo tiangin ruah tham khop a tling a si. A taksa kang na tuarmi pawl hi ziangtin in ruat ding timi hin a ning a natter zet ih khuanui lairel a par ih thlengmi hi fair lo bikin a thei. Turia hin a tuar thiam lo a si bik. Asinain Michael cun sizung ih an enkawl rero lai ahcun a rung tong ta riai. Michael a ra tiin an sim tikah a thinlung ih a hlam bikmi, a dam lo laitak ih amah tuamhlumtu ding bik ih a ruahmi le a ngaiduah do bikmi, a harsatnak, a natnak pawl sim a cak bikmi, a duhdawt bikmi Michael thawn Hmaiton rori ton awk ding cu a duh zet ko nain a hreh bikmi ah a cangter riai. Sikhalsehla an vun tong aw taktak cu a rak ruahdan vek thawn a pial aw verver. Michael in a fala Turia cu a hmuh tikah a duhdawt, a lainat, a zaangfah tuk ih a biang ah mitthli a hung luang phah in a ṭaang ahcun a pom. Michael cun phatsan le tanta mei loin a kiangah a sun a zan in a cencilh, a tuamhlawm, a enkol, a theitawk in a duhdawt sawn a si. Michael cun a fala Turia parih a duhdawtnak hi a ruangrai le mawinak parah a ṭhum awmi a si lo lawlaw ti kha a tak rori in a langter zo. Turia hi damlo besia ziangkhal thei cuca lo ih caan a rak hman rero lai ihsi khan kumkhua a nupi si dingin thuthluknak a rak tuah diam sawn a si. An nei awknak ding hrang diamond zungbun tla a rak lei zo nghe nghe. Na fala Turia hi hivek dinhmun a si nain ziangah so na tlansan lo ti ih thusuhnak an neih tikah Michael cun ka falanu hi a mawinak le ṭhatnak, lenglam mawinak lawng ka duhmi a si lo. A thinlung ṭhatnak le a sunglam nun sawn si ka duh, tiin a thinlung taktein a sang. Cuih ṭongfang cun Turia parih a duhdawtnak hin meisa ih a kangnak ruangah hin fatakte hman a danglam lo timi a langter ih an pahnih ih duhdawt awknak hin leitlun khuavel a deng suak a si tuihsun ni tiang. A falanu Turia ih hliamhma hi a nasa tuk tikah tuamhlawm awk, enkol awk sung khal a kumte la aw ve thung. Cutin enkol awknak khirhkhan zetzet an hmasawn ṭheh hnu, Turia khal ṭhatlam panin a dam vivo. Michael cun thu a rak tiam zo vekin a falanu Turia cu romantic zetin nei aw dingin a vun dil cu a falanu Turia khal voihnih ruat ta loin yes a ti cih. Cutin 2016 ahcun kumkhua in nangmah thawn lawng kan lengtlang ding a si ti phah in kut an sih ta. Tuih dinhmun ah Turia Pitt hin meisa kangnak a hriamhma pawl cu thazaang thar ah hmangin mi beidong thinpit vansang, thinnaumi pawl hrang tha petu ah a ra cangter riai. Michael le Turia te nupa hin fapa pahnih duhnung zet an nei ih tuihsun ni tiang a hlim zetmi innsang nuam zet an dinsuak a si. An pahnih duhdawt awknak thuanthu ih kan hmuhsuak theimi cu hi kan hmuh theimi lenglam mawinak, ṭhatnak, lennak ti pawl, awlsam tein a siat theimi, a thleng danglam aw theimi parah ṭhum aw loin, ziangtik hmanah a danglam dah hrimhrim lomi thinlung ṭhatnak, sunglam mawinak sawn kha a hrilfuh tikah an pahnih thuanthu hin Romeo le Juliet thuanthu vekin khuavel a deng suak ve a si. Turia hi himi meikang a rak tuar lai hin kum 24 te lawng a si ih a mawi lai takfang, a no mawi lai takfang a si. Tunah cun kum 38 a kim ve zo. Fapa pahnih an nei ih innsang nuam zet, innsang felfai zet an din. Tu takfang a hnaṭuan hi mi thazaang pek le engineering khal a ṭuan, cangan khal a ṭuan, cun lehnak lam khal a ṭuan, model khal a ṭuan. Himi a taksa rak kang lai ah hin 65% rori a taksa a kang ih himi caan ah hin surgery zahnih langlo an rak tuah a si a taksa parah. Tuihsun ahcun mi hmuahhmuah thazaang petu le mi zohṭhimmi duhdawtnak diktak phuanglangtu phuangsuaktu an si. Duhdawtnak hi nauhak kan si lai in, tleirawl kan si lai, fala tlangval kan si tiangin duhdawtnak hi kan tep rero. Cu lawng si loin nupi pasal kan nei awk hnu khalah duhdawtnak hi kan tep rero thotho ih kan thih tiang tep ding kan si duhdawtnak hi. Curuangah duhdawtnak timi hi kan dam sungah a thupi bikmi ah a tel ve. A bik takin nupi nei zo, pasal nei zo hrangah cun kan innsang karlak ah pakhat le pakhat kan theihthiam awk ton ding le cule pakhat le pakhat zawn kan ruat awk sak ding khal a thupi zet. Tui kan ngaimi na hmuhdan le na ruahdan comment nak ah in rak hlawm ve dingah kan lo sawm ih, thusuhnak ummi cu tui kan ngai rero vek hin kan parah thleng bang ta sehla, nang teh na rinum kem, kei teh ka rinum kem timi kha thusuhnak a si. Nan zate parah kan lungawi.